Berarti assompana jiwa. Na iya ko jiwa supaya tanha anil fahsya'i wal munkar. Aja nakkibua dosa. Iyanaro assompana jiwa. Iya tosi narekko hakikat, berarti assompana rasa, iyanaro yaseng mi'rajul mu'minin. Pekkui carana na alewe toli pada ko engkai hadere Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ma'rifat, ko sempajang, berarti napateddengngi alena. Iyami engka, Puangngemi. Jadi, maraji-raji tu ko kuro matu tingkatanna, iyanatu ko pattareka, nadapi i puncak ma'rifat, makkedani tu, harangi massempajang. Paham ya? Jadi, makkeda itu ko pattareka di puncak ma'rifat, harangi massempajang. Iya ko massempajang, ikaperei, magai. Nasaba iya ko makkeda iya massempajang, berarti napisahkangi alena sibawa puanna. Naiya massompai teppe'mi sibawa ruh. Naiya ko alemu muangga, berarti muanggai alemu terpisah. Sehingga makkeda iya ko nangga alena massempajang, berarti kapere. Iyanaro na, jaji aja tasalah paham. Engka tau makkeda, berarti ko de nassempajang, berarti justru kapere. Kalau kita mengatakan, de namungkin massompaka kede tania Puang Allah Ta'ala malenga paringerrang. De to namungkin massompaka kede tania Puang Allah Ta'ala dari ruhnya. Wa nafakhtu fihi min ruh, yang dia hembuskan. Jadi kega yang punnai, degaga paringerrang pole kumi Puang Allah Ta'ala. Berarti assompana jiwa. Na iya ko jiwa supaya tanha anil fahsya'i wal munkar. Aja nakkibua dosa. Iyanaro assompana jiwa. Iya tosi narekko hakikat, berarti assompana rasa, iyanaro yaseng mi'rajul mu'minin. Pekkui carana na alewe toli pada ko engkai hadere Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko ma'rifat, ko sempajang, berarti napateddengngi alena. Iyami engka, Puangngemi. Jadi, maraji-raji tu ko kuro matu tingkatanna, iyanatu ko pattareka, nadapi i puncak ma'rifat, makkedani tu, harangi massempajang. Paham ya? Jadi, makkeda itu ko pattareka di puncak ma'rifat, harangi massempajang. Iya ko massempajang, ikaperei, magai. Nasaba iya ko makkeda iya massempajang, berarti napisahkangi alena sibawa puanna. Naiya massompai teppe'mi sibawa ruh. Naiya ko alemu muangga, berarti muanggai alemu terpisah. Sehingga makkeda iya ko nangga alena massempajang, berarti kapere. Iyanaro na, jaji aja tasalah paham. Engka tau makkeda, berarti ko de nassempajang, berarti justru kapere. Kalau kita mengatakan, de namungkin massompaka kede tania Puang Allah Ta'ala malenga paringerrang. De to namungkin massompaka kede tania Puang Allah Ta'ala dari ruhnya. Wa nafakhtu fihi min ruh, yang dia hembuskan. Jadi kega yang punnai, degaga paringerrang pole kumi Puang Allah Ta'ala. Watakkalewe pole kumati Puang Allah Ta'ala. Paringerrangnge rasa pole kumani Puang Allah Ta'ala. Berarti alena punna. Ya ku makkedaku ya punna, berarti kapere ko. Iyanatu nakkeda ya ku ya massempajang kapere ka. Tapi aga pale atanna Puangnge. Kan begitu. Iyanatu na mega tau salah paham, Pak. Iya ko nangkalinga bawami tauwe, makkeda iya ko massempajang kapere, berarti wah, de na nassempajang, itu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatellokko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Kita dikata, malah sauni itu. Malah sauni kan. Makkega yaseng, ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Ta'ala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko mingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko mingerrang sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti taddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti taddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai. sakkai, na de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Ya ko Puang Allah Ta'ala ngerang de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, ini mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasilengang. Lenni tu penedding, lenni paringerrang. Letti nawa-nawa. Begitu. Ya, ya, lalo tannawa-nawa, ya, ko makkalaki, makkui kapa modele neppu, ya, manawa-nawa dia tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappana, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamitslihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasami, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata bateng. Jadi, ko to kega bentuk, ini mani, ko meki massempajang. Iya to matoa tu riolo, nasaba nak guru iya, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ina massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi lompo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Woi, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkua, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi de nirisseng, de na to massempajang, akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi de nassempajang. Na iya idi sellengnge engka aturanna, magampang ji ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi ji naka kewajiban, magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, de na tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya ko kata makkeda, masih ji naka parenta sempajang, makkeda magampang, selleng mumpai engka parenta, aja dari mancaji selleng ni. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de mi massempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kali Puang Allah Ta'ala, urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba mage, ya toroki apa engka onrong de tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanre pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Naisseng tata cara sholat e, naisseng makkeda iya rukun sempajang, naisseng hukum-hukum e, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok? Itu deh. Bahaya tuh itu. Ayo ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttue ko mane. Ga maluta-luta. Di makanja ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya tuh. Itu kali. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah tauhid, agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikih na masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakeng lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah ku de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ayat, Allahu Akbar. Weh, sumbi. De'to kodi. Butta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada iti majjarajo oninna. Maraja ko engka iti majjarajo ko wae. Moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok ko mammakko bawang. Itu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na de'ga pallawanganna. De'gaga sisumpu-sumpu. De'ga, pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. De'ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, warattilil Qur'ana tartila. De'to nakkeda, ko parentana agamae, taroi mabello yangkalinga saddamu, de', ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi ana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya de'ji masirika apa maka kanja saddanna yanu. Na Puangnge mato malengi sadda. Nissemmu makkeda makko kanja na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi pasti nasa masiri-siri ka sani de' na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi, makko metto miro merru-merru. Naro. Aja nakkeda engka tu tau makkeda, "Wei, nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wei, de' baja pada kanjana," kan memang tu to. Iko to tudangeng maccurita maperromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yang kalinga. Makko memang tu jalingi ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tama susah. Saddana metto sijajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro manuru ukuratta. Kemampuatta pada biasanya khusyuk tu sesuai kemampuan teppa'ta. Makkeda makkuami ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD mi kasi. Iyo, poko tau maloppo na nasiddi mi metere, makkeda makalasi mi. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, dan itu massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De' to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de' ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De' to gaga ipasanre lao ko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lao ko alena. Magi na biasa sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De' to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De' nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga ibaca ko takbiratul ihram ke, iya mesti baca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Garakanna pada-pada moi. De' nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawang, de', pada-pada. Aganna bedakan. Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegaiwi sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tania sempajang parellu, Pak, de' ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappami. De' na wedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro meka pagenne 12. De' biasa. Dan iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding. Engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jame 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge dong. Pede mega idonna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Tuh, kita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddi ko, de' nasala, tapi ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi, issai makkedaki sempajang sunna awabi. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namo ibaca 10 geso, de to nulle dapi apalagi iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, wedding isa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahang itu? Iya, ko de mo patapahang makkunro tongeng. Jadi, engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabagi tu waktu e? Iya tosi ko mela ko matanna se, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko mela ko matanna se, macella matanna se gangka labunna. Iya tassempajang, ina nattenni nabitta nappemmaliangengngi. Makkeda na macella matanna se gangka labu sisenna. Namo le jokka ko tiang tettu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintu. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, ko to apa nappai me massompa. Idi isuro ditama. Yo pidi anakta nappai massu masselfie. Ada rasa sunset. Setan. Tapi de to nappa tatanru tedong de. Sesa. Ya, tapahang ya? Jadi, iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nakka narampe tau panrita pahikmae makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melo natama ngaribie, iya ko lettu'mi teppae sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iyatu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mi iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ma wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iyatu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wallaili. Macca iya tu diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minunri macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nassempajang, mangaji bawang. Iya mi onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasa ni sempajang sunnah awwabin. Kan jalan ada ya. Na degaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. Degaga. Apa iya dampangi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, tarik pangumpu. Iya. Nah, maka gampang tuh. Magampang tuh. Makanya dia apa lagi? Patettongan ni Korang. Inappa tabaca. Weddissa engka lalo pendapat, pole ku pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita Korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangaji, Pak, aja na tuli HP. Manu ita modern toni ita, makkokkoe tuli HP mani to. Aja. Usahakan ina Korangnge. Iya, Korangnge tapake. Aja na HP. Magai dena pada tu, dena pada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Jadi si salah. Jadi tapahami. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde, imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamai pi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa bahas okko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Makkeda itu sholat sunat isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita makkeda iyatu sempajang sunat isyraq adalah sholat sunat duha di awal waktu. Iya ku iya. Berdasarkan pembacaan dua tellu hadis ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunat isyraq duha di awal waktu. Magai, apa sisalana? Iya sempajang sunat duha wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunat isyraq de nawedding selain sigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunat duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko hadis e dari Anas bin Malik, ayat kursi yang ke-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya? Hah? De benengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka 10, maka iya tu tauwe pasti la iya masih ku Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namuci cemmi, iyanatu nengka pasenna tomatoatta jolo makkeda, pakku to panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa jama lalo iya na sempajang pammasewe namuci cemmi, ko pura mukku iya masei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namuci cemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu ayat kursi akka 10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka 10. Marenna itu. Iya, maka jamaahku nasa we malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin akka 10. Kene makkuru te. Tu makkedami ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi ma bismillah. Qul huwallahu akka 10, weddingngi pattungke bismillah. Paham ya? Paguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna isyraq, paguppuna alam nasrah sibawa duha, sisala memang ni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha duha, iya tosi ko sempajang sunna isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silakan memang tuh ya. Iya. Cuma sempajang sunna isyraq terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding ko pasa ya ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo nampi pammulai mabbalu, de namarigaga. Iya ko pabbalu manu ki na mega tai manu aja na nokkoro. Iya mameng mi nappa jokka pangka to. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanya mamaccing. Makkuami tu sempajang. Nah, kemudian makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna carae weddingngi yonroi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina." Nah, iya. Iko engka tau makkeda magi diolli Nabitta. Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo iola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah. Di mana iola ero matu? Kemudian antara surga dan neraka. Iya maneng ro meyola, pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de dipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de dipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillau na de dipalapa, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulu'e maranna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali kecil di Nabi, Pak, engka di ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Kecil di Nabi engka di ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi naka ko suruga, nakalasiangi malaikat. Iya. Nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, mapeddi ga ko to mate? Makkeda malakul maut, mapeddi? Asa meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasangi lo permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iundu nyawana, pura mereka nasangantara ka lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macam ni, oh, de pernah macam ni, nasai masuk ka, dalam akar jing jam-jam ko. Maka jing roge, de nulle, nasa bawa ka lo suruga. Iti lo suruga ca masuk. Napodangi mereka nasa ya, apa nak monro, de na masuk, maka mereka, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasaba pole di sibawanna. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka de kero tamu de na masuk. Napuji nyokoro dan dia tinggal sampai dia. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi maloloe, jempui Nabitta okko langi. Nasaba dijempui Nabitta Nabi Adam to, langi pertama, kaminang mariawa. Padahal onrona Nabi Adam kan pole suruga. Maka tanre onrona, Pak, nalokko onrona kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi bulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nampai mancaji staf. Menteri nampa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de tentu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onronna, elo musiarengngi. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Ayo, poko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde mani. Pa manyameng mui tu. Ayo, pumika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau mite nasogi peddi, pa iya kasi-asi tona. Na makkiro. Jadi ko engka tau, Pak, makanya sitongenna, Pak, iya patu to syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat aja tasyukuran. Apa itu fitnah? Pajapi mancaji camat nappa ki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makkomoga ko Sidrap? Tabale. Ah, okko ni masalahna. Iya. Mega to gaga je pasigilingeng ko kampota, tapi makko maneng moje mita. Mega gaga sigilingeng, kega. Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi mattarima kasih, sigilingengngi. Tau sogie mattarima kasih ko tau kasi-asi, ko nattarima sekke tau kasi-asi. Aja na ini tau sogie makkeda tarima, makkeda tau kasi-asi, terima kasih, Pak. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Yo, Bu, ini tau kasi-asi, makasih, Puang. Iya, Puang, ya. Puang. Sigilingang ya, to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng punjo na tau kasi-asi borrona. Iya, ini to na maling, ini to na dia sama terima kasih, begitu. Mestinya itu terbalik. Pada begitu ko to mangaji tasawuf, de tu ga tau sekke. Kaga tau sekke. De gaga, makkeda to panrita. tau mangoami tu engka. Iya, engka tau makkeda sekke pajana, makkeda ko magala millau. Jadi kare millau tanda dia sekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja millau. Iko iya tu pake makkeda nak minta bantuan, aja nak tala proposal. Itu, iya. Kan begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa lari lao ko fikih, nanti namanya masalah. Bicara hakikat, nappa bicara lahereng, engka to bicara lahereng, natalillakko lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolong iri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iyo, poko makko mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng labi ro more anu ro marassingeng. Maka kita massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Baik. Jadi itu na, ina nama kedo limammu. Tette de nama husu ya tu. Iya, makkotiha, aja na tu mabela, mana dasa sapiri oto, de naka sapiri oto toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makkuiro. Usahakan itu dari tau ma-HP ko fokus, ya, madari itu udah mau buat teko sidampena de itu. Seppu pinasagaro. Sidampe iya. Nasaba fokus sih. Iya. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu. Ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Gitu kan? Apa, mana kata massempajang tu di tau minana-mana bae. Magai nasaba okko mi lahirangnge monro. Tuli iya mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna sibawa Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadereki atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu, anta'budallaha ka'annaka tarahu, sompai Puang pada ko mitai. Pakkuaniro, coba digare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Naitaka roko, nangkalingai ko kau. Pokoknya itu apa itu berbisik-bisik dengan Allah. Ya ko sujud ki, makkeda sujud ka riolona Puang Allah Ta'ala. Tabaca subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle bisa dibattuanganna, atitta na to dimakkeda Allah, Allah. Apa sikkirina rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah. Nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tagguruiwi, namakamutu ga sempajangi. Iyanatu ampai tau panrita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunna purana yator mabbere jama. Usahakan ina kesempajang de nabbere jama supaya alemu sipaddua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko nator ko imang. Melo kammamu ko baca subhana rabbi, Allahu Akbar. Netokko niati, maka dia miko makkadaka, melo pa tokko mutokko, iya biasa massempajang ceddi ko tengana tau ega. Dia nabbere jama, lao mi sipulung massempajang. Iya, maka tu tau makko tu maka keddo. Naseng, tokko pa, iya ko ima iya curi. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi accuri. Makkeda mekko ni matu, na magampang kita deh ko malaikat. Makkeda ku imam malessi lo baru tadi. Ini ada urusan. Iya tiap apa ko macara maka apa? Ai maka gampang. Dia maselang. Ko matu suruh di maka dia maselang. Maka magi nak ko cara mau. Magi nero ko. Na magampang, Pak. Nangka maneng alasakku, maggubaca kitta na tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulo pi pendapatna iya. De na kau pake pendapatku. Makkeda kamaki maneng kau ustaz, jadi ka pendapatna. Makko memang, na de ko berhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ke rumah sakit, dottoro e mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Eko perawat makkeda makkua kapang. Nanti perlu dia gina tena segi kena sapura. Ini lampui. Iya, jadi ini ustaz itu pada mi pelayangi. Yantara mi pendapat Imam Syafi'i makkoe, pendapat Imam Tarekat makkoe. Apa sampai eko tak protes ka matu. Magampang. Makkeda Imam Syafi'i makkeda baru tadi. Selesai urusanku. Yo, ko makkeda apa? Menurut iya. Oh, makkeda malaika, onro ko jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, makanya apa? Jadi ko kepada kopi warkop e. Napa kantara kopi, makan mi kopi, pangantara eceri. Padahal podami kada podami iya, makan bisa di kopi. Iya, ada susah. Yo, buku ini maki bukan iya, iya sama-sama batena. Nah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Asengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengenna kuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng tuli yangkalinga napa ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 800.000 hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000, 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? Hampir 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de' tu gaga fikihna Imam Bukhari. De' tu gaga fikihna Imam Muslim. De' gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba Imam Bukhari passipuluh hadis, Imam Muslim makkoto, pada kini apoteker ni, tania dottoro. Nissenni makkeda iya, iya pabbura makkoe, iya, iya, iya asenna pabbura. Nissenni hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu, itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namanya kata salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu biasa tau pusang. Pada ko makkeda iya, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattemi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini karena cuci otak tama koko amega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Tidak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, tidak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekki. Mangaji maka rekka dega haddese'na apa lah. Ya, mate lampu tak de mana haddese'na. Ya, Imam Syafi'i, Bapak, itu menghafal kitabnya Imam Malik, asera messona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Asera essona. Engka gaya tau makkoro cana, pa Imam Syafi'i ko mabbaca, natutu kitta isipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau ken. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memang toni otak. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa nu iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, nappa Imam Syafi'i ciceng mettomi lalu. Iya napakki matanna naita tiaro siwali, napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tassiwali, itu mesken otaknya. Engka nengka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau, nakkatellu nabaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naulang nappa-nappa, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kia kopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya, memang kecerdasan. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoh. Ke kanja'na, Pak. Dena mega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkoro?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mau jamangngi, de wissengngi. Mau jamangngi, de wissengngi. Kada malaikat, "De je bisa hantar wano tapi ke surga." De gaga. Jadi ina tu ustaz itu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iya tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Ina tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau rasa iya, ada ko de dirisseng. Magi minung apa, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makanya, antar udah balik, apa de gaga dosana tau de wissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabela mi barakkae, apa aku paddissengengngi monro barakkae. Makkiro. Iya, guru ki mataru, aja mo tamangingi, angkali ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere onroi magguru. Pada kutana makkeda pekko carana tanre asue ko balle gai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka aje na siwali, balle gani tu. Iya, iyaro naisseng. Iya, nasa ko teme asue na depa nakka aje, na depa tu na balle ga. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa na kambu-kambu karo masakka. Naita makkeda maja na magaru-garu na tallaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola lalong massau nolai. Iyanaro napodangi makkeda melo ko pagguru. De utama narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, baca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko mubaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacana. Iya, apa engka tau maselempi napabaca ayat kursi. Makkeda setangnge na wapra ina iko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, kesan Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de na ruqyah, nappai tau panrita hadere. Maddeni setangnge. Iya ko engka tau teman-teman nappai mabbere selleng, nappai bere sellenna ulamae, pajani, maselani setangnge. Apa mage? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo muparu iya, makkokko alena natamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Makin jaga setangnge makkokko apa na makanjalana, engka tau mabbentuk macam. Iya biasa Nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we mananna-nanna dia. Ka pede modern toni setang. Engka to baru iya nasa sisebbu setang maccoe. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na maccoe. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung itakko, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. Toma bismillah si nappa inung dibaca si alhamdulillah. Toma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki itu, yang kedua de nakkibua dosa loppo, tentu salame tu wae onna minung yang kopi kuattang. Makkumur batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pernah lalo ka runtu tau minum, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakkaladda. Pak dompengnge biasa makkuaro. Tette siaga ni? Ya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang? Iya. Ina matakko na bagiku sijang itu. Apa dari sini bagiku, bagiku. Depa dibicara, pakai Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siba Nabi Yahya. Dua nabi makaleleang to ye. Magi wakkeda makaleleang, Nabi Isa jaji de gambona. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iya, 60 taung, melo 60 taung umuruna natampu. Iya, ko engka tau tanru tena tau monri toko, pa 60 taung umuruna natampu. Dottoro'i masero. Tenne alena. Dottoro'i makkadaga na naua. Iya, battoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi mattampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang mukki lalenna onrona massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi layunu itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappui aju nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda, nallupai mabbismillah, jaji tappa ngala wajujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lalungnge makkeda, "Keppi lalengnge, sehingga ipasigare'e." Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura nabunuh nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menre siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matu ri negara. Pak, pura memang di magguru. Nabi Isa dokter, dokter ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dokter ta napamate tau tuwe. Sesa, dokter apa mana? Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya, ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lo binatang buasse liu ko poppana Nabi Yahya, matinro, manyameng nasedding ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda te, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya. Tapi aja na tapala ini. De nala macobai ko. Iya, menre yaseng Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Ta'ala kan, biasa marepa nurampe, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kan iyaro bere sallanna nabitta lao Puang Allah Ta'ala to. Tapi narampe to panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Tapalaiseng ya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampongnge. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang ko tanru tedong pae, tette engka mopa barakka ko tu kampongnge. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Ise'na tu sempajang, aja tabaca Fatihah. Apalagi ko imangngi. Iya, iyanatu ampe tu di wawa suro, iya di imangngi laletta tola aja ta, aja de lalenna makku katu imang, namo pintu na makkunrai dula tu. Dia tu nakoi mata kau. Dia tu. Hah? Maji nangka, aja na talo munri. Laletta na tola. Di apa imang itu sapiri, gaga sapiri oto lalenna penumpangi nola. Ika lupa patu la yolo, nappa loko kaderana mulai munri. Iya. Nappa di aja mutakabbere narekko de na makanja. Mari ko sapiri oto na depa natudang urangi mugasi bakalere. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi palang-palang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, mudi. Mari, bismillahirrahmanirrahim. Apa kanjaki nasaba sapiriki, itu sapiri yolo tadi. Tattale na yolo, imonri itu ke monrina. Itu apa ke monrina mah manyameng topa, iya pitu okko makanjalana onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, pura-pura katappu. Salah baca kamai banget terima kami. Ham. Ada ham. Tapi makanja, aku murini mang makanja lada onrong. Dan Nabi itu mengatakan tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok ya standar ya, Pak, ko makkeda iyami ronrong makanja. Itu makkibua masigi palibui. Supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanannya. Jadi iya ko tamaki masigi na kosong ae lao kanan, iya dillau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kanan imam. Tapi de na cocok, na cocok ya dasar dia, oh, Pak, kosong siapa tuh? Atau makanaki, ibadi pi malah kalau sujud. Atau di kanan mana? Salah tuh itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. Dia nama dia standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa ya itu maka saf pertama paling bagus. Ya pun kata terlambat, nah sengaja nanti wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua nih. Kalau empat kedua pi matu saf pertama nih. Apa kira? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah, merubah hukum ndak boleh. Ya kok itu kiri-kiri aja. Dia nanti nak Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama ya, yang kayak yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama ya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi na ko masigi, ya nanti saf pertama namui monri tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kan ko masigi. Iyana biasa saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang lo, nappa tudang riolo. Manessani mulolongeng, makkiro. Jadi, dua rupa tu pendapat, bangka tu to, naseng makkeda tu nyameng, ko makkeda pite barakallahu, nappa rupa tama, nataro lai yolo. Tappa lolongeng apala pada utan, puh, sila rupa tu tama. Dengar, ini makanya ulama kita itu bermacam-macam, itu fikih itu. Jadi, itu ya, Pak, tellu muyang ya, Lita. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh, makanja ladde. Maka jero, dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu madari mutu aja dikangngi. Dunia di tanganku. Ade? Engka. De'tona cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de' napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng, tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iya mitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salama saliweng mui wae, toli lari moto lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na warang-parang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajang iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Coba gare. Makkeda pekko carana de'na nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de' nakkeda nalengi iya to macca de'. Tania to macca. Itu nakkeda iya lengi Ustaz de'. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De'. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de' dialekko de' to. Tapi namo de' millau ko nalettong ko hana lengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoangenna iyanu, kene engka paddoangeng pasogi, tede na coyo sogi ustaz e. Nana kamana paddoangeng sogi rani na boleh ustaz e. Maka pako tau masyarakat lo makkutana, iya nama dari Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, na masempo dalle, dalle pakai beje na sampai. Laitanai ustaz e, mammotoro mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana, appani otona. Tau millau paddoangeng asogireng, appani otona, iya tau itani tau mammotoro. Micawa malaikae makkeda baji na makkutana ko tu tau mammotoro, ena appani tu oto. Mestinna ustaz e makkutana, kenapa mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tega ko tau marasa le. Jadi iya tiasang dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro. Makkedami walengi niga pakkelori, de' nakkeda walengi macca de'. Pakkene macca, de' nakkeda alena, de' nanre sapi. Pada.